Mbola tsara be. Fa ila tsy nifankahitatsika zay. Vidéo nany anty zany agnazava aminandreo hoe ino mahatonga viavy mampirafy. Ino mahatonga viavy mampirafy. Amin'ny ankapobeny le volaniko eto, amin'ny ankapobeny antony mahatonga viavy mampirafy. Bon, alohan'izany zany mavabavitra koragna. Azafady, mba partager vidéo nanty. Mba hitany copainao bekizy mba tonga saigny. Mba partager vidéo nanty mba hitany copain namanao. Mba copain namanao ry mba tonga saigny. Mavety tsy magnino aby na mentionner amin'ny commentaire ko copainao mba hitany copainao e vidéo nanty bekizy mba tonga saigny. Bon, koragna matsatao lava drakidraky menam-potika tonga de vavina andeha aveka aminandreo ino antony mahatonga viavy mampirafy. Amin'ny ankapobeny volaniko eto, amin'ny ankapobeny zegny mahatonga viavy mampirafy, aro antony mahatonga viavy mampirafy ankapobeny. Voalohany malô, atsika lalaty, ankamarozana lala, atsika lala volaniko tsy manjary. Ankamarozana atsika lalaty tsy manjary. Zegny aloha anzany mavamavitra koragna to de itsoriko ankamarozana atsika lalaty tsy manjary. Tsy lala jiaby tsy manjary fa misy lala manjary. Za ty agnatin'le manjary fa ankamarozana lala tsy manjary. Bon, antony mahatonga viavy mampirafy voalohany. Voalohany, viavy ty afa voadona ampitiavagna taloka tagny. Fa voadona ampitiavagna izy de lasa tsy matoky lala eky. Noho natsika lala ankamarozana atsika lala tsy manjary, mety nahazo lala tsy manjary izy taloka tagny de voadona ampitiavagna de lasa tsy matoky lala eky, lasa tsy mitagna lala reky izy. Satria matahotra izy tsy mbola voadona ampitiavagna. Faharoa, atsika lala zegny, izy mivolaniko ty, misy tsy manjary. Faharoa, atsika amitsika lala zegny, misy tsy makomprendre raha vadintsika feky. Misy tsy makomprendre raha vadintsika atsika lala. Na affection zegny tsy azon'ny vadintsika amitsika. Misy lala magnanjegny, misy lala magnanjegny. Fa za ndraiky tsy agnatin'izegny edy, fa misy lala magnanjegny. Misy lala zegny mihevitra hoe fitiavagna zegny amin'ny taogno 2026 tike. Everiny lala ty fa mbola vitany tiako anao fô. Misy lala mihevitra hoe amin'ny taogno 2026 fitiavagna mbola vitany tiako anao. Non, diso anao bro. Diso anao fa fitiavagna atsika akeo zany fa taogno 2026. Fiainagna na esarotro. Tsy maviako zany voaligny zegny, mba oboa vadinao fitiavanao azy. Mba vangara vadinao. Anao na tsy manandrabe mankory, tsy voatery anao hoe nde vangara valera be karakory, fa mba oboa viavy effortnao. Ny viavy miaraka aminao na tsy voatery entinao amin'ny restaurant luxe, na nde inagneza na inagneza fa mba oboa izy fitiavanao. Na entinao mandeha minana composé fô izy. Afa ilainy zegny, mba fa hitany effortnao. Fa misy lala masaky mivolagna hoe alele volana. Inaniko toaka ndraiky kamaradiko au lieu que vangany rany vadiny. Disoviko tanteraka anao bro, azagaga anao ivadinao iveko lasa mampirafy anao satria raha tsy azonao aminao izy andeha zahavana antany hafa ry ry. Zegny. Raha tsy azonao aminao izy zahavana antany hafa ry, tsy hoe anao tsy tiana amin'igny fa misy raha manko aminao ko. Zegny. Tsy hoe anao tsy tiana fa misy raha manko tsy azonao aminao de lasa amin'izay izy andeha mizaha izy amin'olo hafa ry. Zegny. Avake amin'izaiky misy viavaby, tsy viavy jiaby, misy zareo manky fitiavagna, tsy ampy fitiavagna ragno mbola hely, de izy amin'izaiky nieritreritry hoe aminanao vadiny, anao vadiny andeha zahoany fitiavagna i fa nefa izy mbola tsy azonao aminao kay fitiavagna i. Tsy azonao aminao kay fitiavagna i fa misy ndraiky izy mahita fa possible ho azonao amin'olo hafa ry ry. Possible fitiavagna i azonao amin'olo hafa ry fa tsy azonao aminao. De lasa amin'izay izy mandeha mitady olo hafa ry. Satria tsy namianao azy raha ilainy. Lasa izy mandeha mitady olo hafa ry, ary za tsy magnamiatsigny viavy eto. Za tsy magnamiatsigny olo viavaka eto. Fa anao vadiny, anao bro, anao mahazotsigny aminanketo fa tsy viavy satria. Noho nandre miaraka zegny, tokony anao makomprendre raha vadinao voalohany. Tokony anao makomprendre vadinao voalohany. Aveka, misy zegny amintsika lala zegny, ankamarozana lala, misy anao mbola manjengny viavy io, tsisy raha tsy ataonao amin'ny viavy. Vanganao raha i viavy, indesinao amin'igny viavy,
Une fois anao ve miaraka amin'ny viavy, tsisy raha azonao viavy ty aminao. Diso fanantenana baka viavy ty. Viavy ty nieritreritry hoe raha jiaby nataonao viavy taminao anao mbola nanjenga azy, nivangvanganao rano, ndesinao amin'ny restaurant, ndesinao eza igny. Agnantegna viavy ho azonao aminao, ho vitanao raha igny andre kofa miaraka. Nefa anao niova. Tsy ataonao feky raha igny andre kofa miaraka. Lasa amin'izay viavy ty vake mitady olo hafa satria diso fanantenana. Tsy hoe anao tsy tieny, tsy hoe anao tsy tieny, fa izy diso fanantenana satria tsy igny raha nizanarinao azy, tsy igny raha nizanarinao azy. Taminanao mbola nanjenga azy, nikôta azy, tsisy raha tsy vitanao taminazy. Fa une fois ndre kofa miaraka, na paratamaty samianao viavy, azagaga edanao viavy ko mampirafy ede, mampirafy anao fa za tsy magnamietsigny viavy zegny ekito. Za tsy magnamietsigny viavy aketo satria raha fa nizanarinao azy ave tsy araka anao. Zegny mahatonga izy nitady olo hafa anao ave mivolagna hoe vadiko mampirafy nefa raha avy taminao. Bro, raha koa tsy ho araka anao, aza atao. Zegny, raha koa tsy ho araka anao, aza atao. Avake ka, avake mbola misy fa boka. Misy ka viavy mahazo lalahy manam-bola, marika besoin anazy jiafo mbola mampirafy. Possible misy raha manko fa boka ao volaniko misy raha manko. Anao maharaka azy, anao maharaka azy, besoin anazy jiaby araka anao, fa possible anao tsy dia mavango zegny amin'ny resaky soma igny mampirafy ka izy. Viavy viavy, za tsy magnady izy aketo, za tsy magnady izy ka aketo. Zegny aminazy zegny ankapobeny zegny mahatonga viavy mampirafy. Tsy akadigniko. Mahatonga viavy mampirafy ka. Fara igny fara dila loatra. Viavy ko fara igny dila loatra, matetiky zao tsy mety amina viavy. Matetiky zao tsy mety amina viavy. Tsy hoe za eto mivolagna hoe vadinao aza fara igny, fa ataova antonontonony. Ataova antonontonony fa viavy ko fara igny loatra. Tsy tena viavy edy lasa mampirafy ka izy amin'igny. Zegny. Izy volaniko jiaby takigny ave misy viavy za manko affection. Zegny tegna mahatonga viavy mampirafy. Ave misy viavy amin'jaikiny laiky fa ela izy miaraka aminao, na paratama na vola maty samianao azy, na anao tsy ndesinao miboaboaka izy, nefa izy ndraiky mahita olo araiky ry ôry, mahavita mitondra izy miboaboaka, mahavita magnano raha tieny, mahavita lera ileny. Lasa amin'izay viavy igny ave ohatrandraha mitady papasôsy, mitady ino satria tsy hoe anao tsy tieny natakaliny papasôsy fa misy raha tsy vitanao bro, vitan'ny papasôsy igny aminazy, lasa amin'izay izy mandeha mitady papasôsy. Za eto tsy magnamietsigny viavy. Za eto tsy magnamietsigny viavy feky. Zegny bro, vadinao koa tsy tianao ampirafanao, afahenao tokony raha ataonao. Afahenao raha tokony raha ataonao. Avake amin'jaikiny tsika lalahy misy tsy manjary, maro feky tsy manjary amintsika. Zay fa fahenao raha tokony ataonao, vadinao koa tsy tianao ampirafanao. Zay fa bisous, ciao ciao.